Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт ԥхан аҟны ихыркәшахеит астолтә қьаҭымпыл азы Афедерациа раԥхьатәи хадас иҟаз Омар Кәарҷиа игәаларшәара иазку аицлабра. Ҳтәылаҿы ари аспорт хкы абзиабаҩцәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Ирацәаҩуп инеиԥынкыланы уи зҽазыҟазҵо, аицлабрақәа зхы рылазырхәуа. Наур Қарчаа астолтә қьаҭымпыл азы Аԥсни уи анҭыҵи аицлабрақәа изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит. Астолтә қьаҭымпыл салоуп 6 шықәса. Бзиа избоит ари аспорт. Абри атурнир салахәуп. Гагра аҷкәын саиааит 3:0 ҳәа. Астолтә қьаҭымпыл азы 13-тәи жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәт Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи акомандақәа реиԥш Урыстәылатәи аспортсменцәагьы. Урыстәылантәи быжьҩык роуп иааз, быжьҩык, Северный Кавказынтәи, тәылак ҿац, Краснодарский край ҳәа зышьҭоу, Ростовская область. Уҳәар, иаақәазгьы хҩык, быжьҩык рахьынтәи хҩык мастер спорта России ҳәа ахьӡ змоу роуп. Уи аҩаӡара даара иҳаракуп. Сынтәа астолтә қьаҭымпыл азы аицлабра рхы аладырхәт 150-ҩык аспортсменцәа, урҭ рахьынтә 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Шықәса салоуп, ну, иахьа сыхәмарын, аҩбатәи аместо згеит, 11 шықәса схыҵуеит. Астолтә қьаҭымпыл азы аицлабра еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны астолтә қьаҭымпыл азы афедерациа анапхгареи, иара убас ацхыраара ҟарҵеит Омар Кәарҷиа иҭаацәа. Сашьа игәҭакы наӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абарҭ еснагь иҭахын ахәыҷқәа аҿар изызҳауа реидкылара, ибжьымсра азыҳәа, Аԥсны азы ахьӡ ҭырго иҟаларазы. Убри азыҳәа хәыҷык ицәгьоуп аҳәара, аха сгәы иаанагоит дзышьҭаз наӡеит ҳәа. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи, амедалқәеи, ахраҿақәеи, еиуеиԥшым аҳамҭақәеи. Атурнир зызкыз Омар Кәарҷиа иҭаацәа рҟынтә аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аԥаратә ҳамҭақәа ранаршьеит. Иара убас уи аҽны 22-тәи жәларбжьаратәи каратэ-до Шотокан КЗХ азы аицлабра ҳа ҳнықалақь аҿы имҩаԥган. Ҳтәылаҿы ари аспорт хкы иарҭо азҿлымҳара есышықәса иазҳауеит. Ирацәаҩуп уи профессионалла зҽазыҟазҵо, уи арҵабыргуеит ҳтәылаҿи уи анҭыҵи ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа алыҵшәа бзиақәа. Анита Ҳагԥҳа акаратэ далоуижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Иахьа иҟаз асоревнованиақәа рҿы актәи, аҩбатәи аҭыԥ аҿы згеит. Актәи аҭыԥ сара изгеит КЗХ комите ҳәа иҟоу, аҩбатәи аҭыԥ аката азыҳәан. Сара каратэ 7 шықәса сныҟәоит. Саазгаз сани саби роуп. Сынтәа ари аицлабра аԥсуа спортсменцәа рнаҩс рхы аладырхәт Москватәи аобласт, Краснодартәи атәылаҿацә, Тулатәи аобласт аҟынтәи акомандақәа. Иара убас ирацәаҩын аҳәаанырцәынтәи ҳтәыла иаҭаараны иҟаз асасцәа. Аха адунеи зегь зымҽхазкыз ачымазара аҿкы иахҟьаны урҭ арахь раара залымшеит. Аха ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала урҭ онлаинла аицлабра шымҩаԥысуа рбартә, ираҳартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Апандемиа аҵыхәала абрахь иаараны, жәларбжьаратәи акомандақәа, егьырҭ аконтинентқәагьы абрахь иаараны иаҟаз, онлайн ҳәа абри излажәбо ала, Франциа, Мексика, Панамерика, уа даара имаҷымкәан аҳәынҭқаррақәа иҟоуп, Мексикада иҵегьы Еквадор, Израиль, Индиа, Пакистан уҳәа 11 ҳәынҭқарра рхала дырхәеит абри иахьа еиҿаҳкааз жәларбжьаратәи акубок Евразии ҳәа. Аицлабра иалахәын ахәыҷқәа 8 шықәса зхыҵуа инадыркны, иара убас ари аспорт аветеранцәа. Ақәгылара ԥшьы-программак рыла еиқәыршәан. Иааизакны каратэ-до Шотокан КЗХ азы аицлабра хымш имҩаԥысуан. Актәи амш азы жәларбжьаратәи асеминарқәа рыԥхьара еиҿкаан. Аҩбатәи амш азы урҭ асеминарқәа ирыцҵан, иара убас еиҿкаан аӡбаҩцәа рзы асеминарқәа. Аицлабра аиҿкаараҿы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки амобилтә еимадара Аҟәафони. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан амедалқәеи ахраҿақәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.